Kaluguran kung kapatad kang Kristo, pabie ku kekayu ing mayap a oras. Kareng mengalabasan a aldo, kekatamung aranasan ing mialiwang makalungkut a mangapalyari keng kekatamung bansa. Of course, mumuna ken, ya pin ing tungkul keng korupsyon kareng proyektu na ning kekatang gobyernu. At kambe na niti, dinatang la pa reng mangasikan a ayun ampo pang bagyu na magdalang kasiran mu naman kareng kekatang kapatad, lalung-lalu na king Cebu at Catanduanes. Kareni mengapalyaring deni, deng kai akakit tamu ta maibug tang masira lub, deng kai pati ing kekatang pag-asa miapektuan. Dapot ngening pagmasusyan tamu ing kapiestan na ning Pasku, ing pangabait na ning Ginu. Ing Apung Ginu agkatan na katamu, kabang akakit ta ing mangapalyaring ini, dapat e ta baburen mitatakpan ing leguan na ning kekatang pangatau. Ing leguan na ning kekatang pangatau na pepayaslagan na ning pangabait na busal tamu antimong tau, ning Anak ning Dios, ing Ginu tang Jesucristo, ing Anak nang Maria. Audan ku pu kekayu na sana iting panaun na ning Pasku, maging pamikatagun ya kekatamu bang kanita pansinan tamu naman ing leguan na ning kekatang pangatau. E tamu paburen na ining karanasan a kekatamung ikit a makalungkut, a sabi tamu neng kai makasakit lub. E tamu paburen na ini kakatmuan na la ring kekatang pilubluban, para bang kanita masira ing kekatang panlalawe king kekatang pangatau. Busan tamu ing pangabait nang Kristo, ing kapiestan na ning Pasku. Ini maging pamikatagun ya sana, bang kanita paluban taya ing Apung Ginu karing pusu tamu, ban busal ning dalumdum, akit tamu ing leguan na ning kekatamung pangatau. Agkatan da kayu pu, na sana pansinan taya ing Apung Ginu, na atyu karing kekatang sarili at karing kalupa tang tau, lalung-lalu na karing mangailangan at pakakalulu. Sana maging kasangkapan na katamu ning pamipatibe at pamipatatag king kekatamung kapanayan at pag-asa. Atyu ing Apung Ginu, payaslagan tamu ing leguan na ning kekatamung pangatau, lalung-lalu na kaniting panaun na ning Pasku. At busan yu pung bendisyunan da kayu. Bendisyunan na kayu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Masayang Pasku pu kekatamu ngan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak mu naman pu. Pagmasusyan taya pu ing piesta na ning Sagrada Familia. Panalangin tala ring kekatamung pamilya, kaniting kapagmasusyan ding pamilyang sibabale, ding pamilyang kagrupu tamu, at ding pamilyang parokya. At ba tamung karapat-dapat mung masusi karing banal a misteryo, misan pa aduan tamu ing kapatawaran ning Dios karing kekatamung kakulangan at kasalanan. Itamu ngan pu, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sanganan king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pigkalub meng pialimbawanan mi ing banal a pamilya ri Jesus, Maria at Jose. Apakiapusan mi ya sana karing miyayaliwang dapat ning kabanalan at king buklud ning lugud a mag-ari o mig-ari king pamilya ra, ba ming pangintuliran magkamit king ablas alang angga, busal ning tulang mag-ari king kakarinan mu banua. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Sirach. Ing Ginu parangalan ne ing tatang karing keyang anak, at pairal na ing matulid ning metung a ima karing keyang anak. Ninumang gagalang kang tatang na, maglarin ya karing kasalanan na. Ninumang parangal kang ima na, kawangis ne ning metung a titipun pibandian. Ninumang gagalang kang tatang na, tumula ya karing sarili nang anak, maramdam ya king aldo manalangin ya. Ing makabang bie miras keya a gagalang kang tatang na. Ninumang e pasukal a lub kang ima na, papakit na ing kapamintuan na king Dios. Anak ku, lingapan me i tatang mu king keyang ketuan, e me palungkutan kabang mabie ya. Agyamang mimina ne kaisipan, ipakit mu keya ing lunus mu. E me lalapastanganan king kabayangnan mu at sikanan. Uling ing ganaka king metung a tatang e makalingwan, nune bagkus magsilbing pamayad karing kekang kasalanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, mapalad la ding makitakut king Ginu, mapalad lang maglakad karing dalan na, mapalad la, mapalad la, mapalad la, mapalad la. Tutuki tamu pu king pamagkanta. Mapalad la ding makitakut king Ginu, mapalad la maglakad karing dalan na, mapalad la, mapalad la, mapalad la, mapalad la, mapalad la ding makitakut king Ginu, mapalad la maglakad karing dalan na, mapalad la, mapalad la, mapalad la, mapalad la. Mapalad kayu, ikayung makitakut king Ginu, at maglakad karing dalan na. Uling mangan ya karing bunga ning kayang pipagalan, maging maligaya ya at mapalad ya. Mapalad la ding makitakut king Ginu, mapalad la maglakad karing dalan na, mapalad la, mapalad la, mapalad la, mapalad la. Ing asawa mu mangari yang bungang ubas, kilub ning kayang pibale-bale. Ding anak mu mangari lang dutung a olivo, makapadurut king kelalaman ning lamesa. Mapalad la ding makitakut king Ginu, mapalad la maglakad karing dalan na, mapalad la, mapalad la, mapalad la, mapalad la. Nyo makanyan yang mipanuanan ing taung makitakut king Ginu, tangalan me sanang minawa ing Jerusalem kekaba ning bie mu. Mapalad la ding makitakut king Ginu, mapalad la maglakad karing dalan na, mapalad la, mapalad la, mapalad la, mapalad la. Mapalad la ding makitakut king Ginu, mapalad la maglakad karing dalan na, mapalad la, mapalad la, mapalad la, mapalad la. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Colosas. Kapatad, ikayu ing balen a pinili ning Dios, kaluguran na kayu. Uli niti, kailangan kong miblas king laus pusung pamaglunus, king ganaka at kababan a lub, king kamu at kapibabatan. Mipapanupaya kayu at mipapamatawad kapilanman, atin yang pag-inakit ing ninuman king aliwa. Pepatawaran na ko ning Ginu, inya ikayu man sana mipamapatawad kayu. Idagdag mu babo na niti ngan ing lugud, uling iti ya ing bubuklud king ganap a pamisasanmetung. Mag-ari ya sa karing pusu yu ing kapayapan nang Kristo, uling para kaniti ko meyaus misasanmetung anting galame ning metung mung katawan. Maging mapasalamat ko sana. Ing amanu nang Kristo, labis-labis sanang manatili karing pusu yu. Mituturuanan kayu at mipanusuk king mitmung kabiasnan. Kambe ning kapasalamatan a makasalale karing pusu yu, dalitan ye ing Dios karing salmo at himno ampong banal a dalit. Nanumang sabian yu o daptan, gawan yu ngan king lagyu ning Ginung Jesus. King kapamilatan na, pasalamatan ye ing Dios a Ibpa. Ikong babaing talasawa, manusig ko karing asawa yu, uling ita ing sukat yung daptan antimong Kristiana. Lalaking talasawa, luguran yu la't pakiutusan mitmung yumu ring asawa yu. Ikong penganak, maging mapamintu ko karing pengari yu kapilan man, uling iti ya ing babie tula king Ginu. Ikong pengari, e yu la parating kakamuanan ding anak yu, pota mangasira la lub. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Magari sa karing pusu yu ing kapayapan nang Kristo, at ing mensahe na labis-labis mie kekayu. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Kalako da ring mangabiasa, pepakit ya ing anghel ning Ginu kang Jose, king kapamilatan ning metung a paninap, ngana keya, Mibangun ka, idala me ing anak ampon i ima na, at munta kayu Ehipto. E kayu mamako karin, anggang e ku sabian, uling panintunan neng Herodes ing anak ba neng ipapate. Mibangun ya i Jose, at kanita mu ring benging ita, dela na la ring miindu at menulakan la para Ehipto. Menatili la karin angga king mete ya i Herodes. Makanyan metupad ing amanung sinabi ning Ginu kapamilatan ning propeta, Inaus keng lumual ibat Ehipto ing kanakung anak. Inyang mete ne i Herodes, ing anghel ning Ginu pepakit ya kang Jose karin Ehipto, king kapamilatan ning metung a paninap. Mibangun ka, ngana keya, yuli mu na la king labuad ning Israel ding miindu, pablasang detang bisang makamate king anak, mengamate na la ngan. Mibangun ya i Jose, at tiki na la ring miindu, migbalik la karin Israel. Dapot inyang abalita nang Jose king i Arkelao ya ing minalili kang Herodes a tata na, antimong ari ning Judea, mitakutan yang taglus karin. Pasibayu yang tinanggap amanu kapamilatan ning paninap, inya king distritu ning Galilea, karin ya migbanda. Karin na la tiknang ding miindu king metung a balen a mayayaus Nazaret. King anti kaniting paralan, karin metupad ing amanung mipasyag king kapamilatan ding propeta, meyaus yang Nazareno. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, good morning kekayu ngan. Sige pu, paki-greet ye pu ing kasiping yung good morning. Pu. Antimo pu ing sinabi ku nandin, pagmasusyan taya ngeni ing piesta na ning Sagrada Familia, ing Holy Family, ing piesta na kanu ning Jesus, Maria, Joseph, ne pu. Masanting ya pu pangakalendaryu ing piesta na ning Holy Family, ing Sagrada Familia, parati yang makapalibutad king Pasku at Bayung Banua, ne pu. Panaun a masaya tamu ngan, lalu na kekayu keti Betis, magpiesta ko pa kang Apung Tiago, king 30, ne pu. Ibat halus kareng pamilya, kumpletu pa, atsu pa, dakal ganap, aktibidades, ne pu, pialben, at dakal pagmulalan. As nakasanting pu at kanayun akakit at tatangalan potang ing pamilyang sibabale, ding pamilyang pisamban, ding pamilyang sityu o barangay, o ring barkada, abe-abe lang magsaya. Nabengi pu miglakad ku kening tigtigan Terakan, pami-pamilya, barka-barkada, magsaya la. At nakasanting akakit ing umpuk-umpuk la. At yang neng kai e mu aintindian rening magkanta, ne pu. O ini mekad ing mumuna nang paganaka kekatamu ning piesta ning Sagrada Familia. Ing Ginung Jesus, ing Indung Birhen, at i San Jose, paganaka ra king atin tamung pamilyang penibatan, atin tamung pamilyang pakiabayan. E tamu man neng kai biological related, we treat them as our family, ne pu, pamilya tamu. Kimo pu aku, pamilya ra kayu, uling parokya ka, atsu ku keng parokya yu. Nya, paki-greet ye pu ing balang metung ngeni, Happy Feast Day mu naman, piesta na ning parokya, piesta na ning balayan na ning Dios mu naman, anting pamilya na, ne pu. Pati reng abandon, kalupa na ring sese nang Apu Red, ne pu, ring king munting tahanan, o ring ulilang lubus, siguradung atin lang aulian o mag-adopt karela, atin lilingun karela, atin lang pamilyang asandalan. Pamilya ya pu ing metung a pekamaragul diling grasyang tinggap tamu king Apung Ginu, ne pu. Maragul yang grasyang pigkalub na ning Apung Ginu king balang metung tamu ing pamilya tamu. Lalu-lalu na ring biological families tamu. Anya, masalese ya o ali ya ing pamilya mu? Buu ya o kawa-kawani na? Malino nang paganaka ning kapagmasusyan tamu ngeni, atin tamu ngan penibatan a pamilya. Atin tamu ngan apakiabayan a pamilya. Perhaps, keng sa hirap at ginhawa, ilang alalapitan, ilang panaligan nanumang oras. Nya sa kamidistilan mu pu ing pasalamat tamu ngening aldo iti king Apung Ginu, king regalu at grasya ning pamilya. At ngeni, ing Santa Iglesia, babie ne pa kekatamu ing patron da ring sablang pamilya, ing Sagrada Familia, ing Susmaryosep, ne pu. Modelu de ring balang pamilya, pialimbawanan king kabanalan, pakiapusan king buklud ning lugud, pamisan metung, ne pu. Inspirasyun at tatangalan king kasalpantayanan. Nya sa nung buri ta lang maging matatag pundasyun ding kekatamung pamilya, nung buri ta lang lalung mibuklud king pamikalugud at sumulung lalu king kasalpantayanan, magdibusyun tamu pu king Susmaryosep, ne pu. Magdibusyun tamu king Sagrada Familia. Pangadi, pasaup kang San Jose, kang Indung Birhen, at king Niño Jesus. Kasi pu, balu da't aintindian ing miyayaliwang kabilian a daranasan da ring pamilya tamu. Aranasan da ing araranasan da ring pamilya tamu. Lalu na pota ing masakit at mabayat daratang king bie. Potang ding miyayaliwang kaligaligan at panganib kakatukla. E wari inyang Pasku dimdam tamu pu, e pa man mibait ing Ginu, ala nang bisang tanggap karela. Ala nang lugar para karela. Ngeni king Ebanghelyo dimdam tamu asneng kapagal i San Jose, atlung beses mig-alsabalutan la. Pangilag ne ing pamilya karing bisang makamate king Niño. Tela no Ehipto, kaybat mibalik la Israel, angga king mipadpad la king Nazaret, Galilea. Balamu rugu refugees la. Maglakbe lang malaut, ban mangilag king panganib, king kasiran. Ing Niño Jesus, anak ya pa, palibut ne, ne pu. Memag-travel ne. Nya asneng kapagal i San Jose at ing Birhen Maria, dapot e la migreklamu, ne pu. E la sinaingsing. E no man mu meging mayan, e no man mu meging mayan ing bie ra, bista't man pinili no ning Dios, pepanuanan no ning Dios. E la exempted king panganib. E la exempted king nanumang masakit. Agyaman ing anak a sesesen da at paragulan da, anak ne ning Dios. Pangilag de pa king nanumang kasiran. Atin ku pung ayalben pelikula tungkul ya king bie ning Ginu, Ginung Jesus. Anyang kaybat nang menulo at menaral ning Ginu karing sablang tau, karing dakal a tau, akakuwentu ne ing indu na, ing Birhen Maria. At sasabian na ing kayang sentimiento king indu na. Ngana ning Indung Birhen Maria, "Balu mu, anak," ngana, "inyang malati ka pa, ating benging kailangan kaming magdesisyun tata mu nung ninung mangan kekaming adua at ninung-ninung matudtud danupan kekami. Itamu mu naman, denasan da mu ing iyayaliwang kasakitan king bie. Denasan ning Sagrada Familia ing kakaluluan, ing daranup mu naman." Karpintero ya pu i San Jose. Ikayung tau Betis, balu yu reng karpintero. Neng kai rugu aldawan la mu, ne. Neng kai ating obra, neng kai ala. Tau lang tutu di San Jose at ing Birhen. Minisip la naman siguru pu dening aduang pengari, obat kailangan dang danasan iti. Samantalang ing sesesen da, anak ne ning Dios. Ot kailangan da pang mangilag king kasiran, king mabayat, masakit, samantalang penibala ne ning Dios ing anak na mismu karela. Dapot malino, maragul ing tiwala da king Dios. Manalig lang lubus kaya king e no paburen ing Apung Ginu. Prueba pu ing daramdaman tamu king amanu ning Dios ngeni, mamintu la king utus at kaburian ning Ginu. Ustung sinabi ning anghel ning Dios kang San Jose, e man bubulad, gagalo ya, mamintu ya. Ing Birhen Maria, ing fiat na yang manibabo kaya, always tatangu, alipan na ku ning Ginu. Menusig la king buri ning Apung Ginu. Laus lub lang mamintu, e sunud-sunuran, nune king mipnung kalausan a lub. Ing pamanusig, ing pamamintu, dapat kabanalan, ne pu? Dapat kabanalan. Susurrender mu ing pusu't isip mu king buri na ning Apung Ginu. Panibala mu egana-gana king grasya na. Nya pin banal la, ne pu? Banal ya ing Sagrada Familia. Siguru pu ing mumunang aral a tandanan tamu ngening piesta da ring pamilya tamu, ya pin ing obedience, kapamintuan. Laus lub manusig king kaburian ning Dios. Ngana ning dalit a pakibat, mapalad ya ing taung ating takut king Dios. Ing ating takut king Dios, mamintu ya king daklat na o pa karing tuntunan na ning Ginu. Balu tamu pu ing kaburian ning Apung Ginu. Balu tamu ing buri na, ing makakayap kekatamu, ing ustu, ing matulid. Balu tamu pu iti. Ustung matsura ya o marok ya, e ne buri ita. E na kaburian ita. Mekad ita ing buri tamu ning kai maralas, ne pu. Ing e ustu, ing baluktut, e na kaburian ita. Amuit na ning diablo, ne pu. Nya, kekayung kayanakan at kayanak-anak ngeni, panugalian yung parating mamintu karing pengari yu't makatua. E ko mipahamak nung pane kong mamintu karing pengari yu. Iti mu ing sasabian na ning kaduang pamamasa, ne pu. E ra ko man ipahamak, uling e ra naman buri ing mipahamak kayu ring pengari yu. Alub da namu ing mayap ngan yang pagkalub da kekayu. E ra pagawa kekayu nung magdalang peligro iti, nung magdalang kapahamakan kekayu. At kekayu pung pengari, ngana ning kaduang pamamasa, potang amanuan yu la, e la sana tatabang a lub, ngana. Pamikatagun iti, potang tuturu yu la, pamikatagun kekayung pengari, ban lawen lalu malalam ing buri na ning Dios pagawa yu. Aliwa mu kabud itang buri yu, itang makaustu atyu king kaburian na ning Apung Ginu. Obedience is a way to become holy. Ne pu. Ing mamintu dalan ya papunta king kabanalan. At ing kaduang aral, ing pamilyang mapamintu king buri ning Apung Ginu, mangilag ya kang Herodes. Ne pu. Mangilag ya kang Herodes. A bisa mung bisang manyira, makamate karing pamilya tamu. Kaluat ku na pung pari, 34 years na akung pari. Ala ku pang bininyagan anak ing lagyu na Herodes. Atin ko pung balung taung lagyu na Herodes. Balu de kasi, balu taya kasi. Ing lagyung yan, kakambal ning diablo, ne pu. Dapot, agyang alang lagyung Herodes ning kai karing pamilya, potang ating mangulu, balamu atyu i Herodes, ne pu. Nabengi pu, aranasan ku naman, kayabe king presidente ning fiesta committee, ating susumbung kaya rening pupuslet, karening eskinita, neng kaya magdala la pang sarili dang lamesa, ila pang mua rugu, ne pu, ila pang managkas kanu. Ini pung presidente, buri na puntalan na la, pagsabian no pang mayap, ne pu. Potang ating e mikaintindi, ating manyira, balamu atyu. Tutu pu ne, neng kai salang malpa, salang magadtu, ating siguradung mangulu. Ne pu? E ta lalako siguru ren. Ila ring magpabanal lalu kekatamu. Potang ating sakim at makwenta king pera, luluput ya i Herodes, ne pu. Potang ating singkakatas, pride, walang pakialam, e taya mang kalagyu, luluput ne kabud i Herodes, ne pu. Nya, ban e la pu lubusan masira at misalbag ding pamilya tamu, manatili lang buu, pangilag tala karing Herodes. Nung anggang binit tamu, apanupaya tala, kilalanan tamu karela, i Herodes, manyira ya yan. Nya, e palibuntuk ing kekatamung yarap karela, nune kapanupayan, ne pu. Pamanintindi, pamaglugud sana. Maralas tala pung pangadi ring pamilya tamu, e wari. Halus aldo-aldo, pangadi tala. Masanting siguru pu, diretsuan ta ne ing Apung Ginu. Potang pangadi tala. Sabian tamu kaya, Ginu, gawan mung banal ding pamilya mi. Saupan mu keng maging banal. Parating mamintu keka at ligtas king ugali nang at dapat Herodes. Sana lalu lang mipalapit lalu ding pamilya tamu king Susmaryosep, ne pu. Ban kanita, lalu na katamu pang panuanan at bendisyunan ning Ibpang parating malugud at maganaka kekatamu ngan. Amen. Talakad ta pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kambe ning Sagrada Familia ning Nazaret, manalig ta king Ginu a makibalu karing sabla tang pamangailangan, at aduan ta keya ing panuanan no ring anggang pamilya ning tau. Nga tamung makibat, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king pamilya ning Santa Iglesia, bang maging metung yang indu at metung a pibale-bale para karing anggang taung mangailangan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing anggang miasawa, bang apapanatilian dang sagiwa ing minuna rang sinta, o atuklasan dang pasibayu iti, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing anggang pamilya ning yatu, bang manatili lang susulung king ikakatulan at pamanyuyu ning metung at metung, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing anak at kayanakan, ban para karela ding pengari ra, makatua lang ating masabal king karelang panyulung at tula, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing miasawang mikakawani at ding karelang anak, bang makatabnu lang taung masampat munye kausukan, tungkul king pamikalugud, a makasaup lumarin king kakulangan da, king bie pibale-bale, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing kekatang komunidad Kristiana, bang anting galame ning metung a pamilya, mabiasa tang midadamayan at mirake king tula ning balang metung, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Ibpa, manalig ke keka, e mi sana ipagkait king metung at metung ing sablang lugud a papakit mu kekami king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun wa tanggap arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, daraun mi ya keka iting ain ning kapayapan, king kapamilatan da ring panalangin ning Nuan a Virgen Maria at ning Nuan a San Jose, patibayan mu la ring familia mi king grasya at kapayapan mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man, o Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Ampat ing saslag ning ligaya na, pepakilala na ing sarili na karing mata ring kaisipan mi, king kapamilatan ning misteryo ning amanung mikatawan tau, ban mayagyag kaming lugud karing bage a e mayayakit, king kapamilatan nang Kristong kikilalanan ming Dios, a ngeni atatangalan da ring tau. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit mi ing ligaya mu, alang tuknang, ngamingan pupuri.